Nyob zoo rau tsoom phooj ywg sawv daws na yom, muaj ib co phooj ywg nej tseem tsis tau paub Submit and Mine nyob rau hauv lub Pi na yom, ces tam sim no kuv los ua ib zaj video qhia peb Submit and Mine hauv Pi na. Ua ntej tshaj plaws no ces peb tsum mus rau ntawm lub Pi browser na. Peb mus ntawm peb lub hnab nyiaj yom. Peb mus ntawm peb lub hnab nyiaj na. Txog qhov no peb mus nyob rau ntawm lub no na, lub mini.pi na. Peb mus lub no. Thaum peb mus txog rau qhov no ces peb nyem rau saum no na. Thaum peb nyem li no peb nyem ob lwm os. Li no, nej pom nyem rau saum no yom. Ces peb los nyem rau kab nram qab na, peb los nyem rau muaj tus qws nkhaus nkhaus no yom. Peb nyem qhov no, peb hu tias gạch chéo na, peb twb nyem gạch chéo no thaum ces peb lub and mine. Peb nyem tau li no ces peb nyem lub ve daim no kom nws mus nrhiav. Thaum peb nyem yog muaj tej lub xov tooj nws mus tsis tau no ces peb mam li hloov dua mus na. Peb los xuav lub Pi na, xuav lub Pi, xuav lub Pi no, xuav lub npe uas Pi nyob rau tom hauv ntej no na. Thaum li no ces peb muab ob lub ntawm no xuav mus. Thaum peb xuav tau no ces peb sau no na, peb sau raws kuv lub HTTPS no na, ces peb nyem qhov nram qab ces mus. Ces nws thiaj li mus tau qhov chaw no na, peb thiaj li mus sau tau peb tus and mine. Ces tam sim no peb yuav paub peb tus and mine li cas ces peb mus saib tom Gmail na. Yog nej twb tsim tau lawm no ces nws nyob rau tom Gmail os, ces tam sim no kuv muab qhov no plhws no, kuv mus nyem rau tom Gmail no na. Tom Gmail no na. Tam sim no ces kuv yuav siv tus Gmail no na. Kuv siv tus Gmail tias, tus Gmail os Vam Teev. Peb nyem rau ntawm no yom, peb nyem no peb mam pom peb tus Gmail na. Kuv siv tus Gmail tias vamteev777@gmail.com no na. Ces tam sim no kuv thuab ntawm no, kuv mus rau qhov chaw no, ces sau tias Vam Teev. Nws tshwm qhov no na yom, ces peb nyem kab no. Thaum nws tshwm no lawm peb los nyem rau ntawm lub Gmail no. Peb los saib yog li no nws tsis tau, nws twb pom tuaj no na yom, nyob rau ntawm no na. Nyob rau ntawm no ces nyob rau qhov no yom. Yog tias nej leej twg tsis pom ces peb sau tias Pi no ces peb nrhiav ces yeej pom thiab na. Yeej pom no. Ces thaum nws mus txog qhov no lawm ces peb nyem kab me ntsuab ntsuab no. Li no ces laib os. Ces mus saib li cas na. Yog tias tawm li no ces tau na, lawv tias đã xác minh tau rồi na. Nej nco nco thaum tas kuv tau nrawm zog lawm, nej nco nco mus nyem qhov kab me ntawd ntsuab ntsuab uas muaj lub npe tias Hiaria no na yom, nej nyem qhov no ces nws tawm xwb na. Nej nyem qhov no ces muaj ib qho chaw xaiv tias cun no ces nej nyem kiag lub cun mus, ho tsis muaj chaw xaiv los nej tib teg qhov no ob peb teg qhov no ces mus xwb na. Ces thaum tau li no lawm no ces peb mam rov qab mus rau ntawm lub Pi, lub Pi no, txias. Ces peb rov qab mus rau ntawm peb lub hnab nyiaj na, kuv muab ua rau, ces nws muaj qhov tias fix no yog tias nws hoàn thành no yom, nyem kiag qhov no, nyem kab me ntawd li ces tiav tag no lawm. Tam sim no peb los saib nram hồ sơ na. Nej pom tau tias tus and mine no yom, tus and mine twb xác minh ntsuab xiab no na. No ces laib lawm na. Ces nws zoo zoo yim no xwb. Muaj tsi nej tsis nkag siab nej mam li sau ntawv rau kuv na, nws yooj yooj yim li no xwb os.